So qua Giammo, so qua Giammo Ah, ma perché sei stai Ah sì, no, mi devo dare Vado a quello di sinistra Giammo Ok, ok, ok Arrodino, è arrivato l'arrrodino Arrodino Stava nel corrido, a fianco alla botola E' uno tra il fazzone, Luca Perché Luca non so da dove arriva, però Era in navigation, ma non so Tanto uno è già volato Ma chi vota me? Ma chi vota me che sono due cattivi? Oh, c'è sta maiale! Aspetta un po' Easy! Easy, frate! Guarda che io ho fatto! L'ho murato vivo! Cici, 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 cici! Sì, ascolta C'è una spada Ma mi ha outplayato un maiale Ma mi ha appena outplayato un maiale C'è l'ho murato vivo assaltato e se ne è andato Brodero, brodero, brodero Tu da me volevi solo saldi Saldi Beve champagne Sotto Ramadan Alla tv Danno mai cimbu Mamma mia che brutto quel che... No, cresco, no Da, cresco per serio No, cresco per serio Cresco... No, porco Dio, per serio Cresco Dai, non mi tocchià, dai No, non mi tocchià Aiuto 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 Regà, aiuto, aiuto Qualcuno, qualcuno nei pressi Aiuto Ai Cain Mamma mia Quel 78 de' veloci Sto dentro Al momento i tuoi amici non stanno... Oh Hai seguito l'accesso a Minecraft per Playstation 4 Puoi chiudere la finestra Zii Allora, fai una cosa, brodero Mo vai su Minecraft Oddio, Tamblur Tamblur, ti sei connesso, mi sta a dire Ah, ziii Ma se la porta a casa quello da solo Non ce credo Se se la porta a casa quello da solo Impazzisco Ma dove sei? Qui, sopra di te, capo Sopra Via qua Me vedi Me vedi Dove sei, bro? Eh, sì Arrivo Guarda come arrivo Guarda come arrivo Guarda quanto ci si mette a sfondare, zio Ok? Ok? Chiudi, chiudi, chiudi Ah, Dio Ci fa il portadello Ci fa la portadella Frate, frate, c'è tutto C'è tutto C'è tutto Forse tu non hai capito Com'è che si costruisce, regà? Non lo so Si costruisce, colloca Colloca, ho te io Sì, mi sto a build una fracca, eh Sto a build una marea, sto a build Ah, sì, allora uno v1 su la nuvola, capo Uno v1 nuvola, capo Brodero, c'è un problema, però C'è, dimmi Quanto c'ho? Cerca di build 60 E per prendere l'armatura era all'inizio Quindi io Altre No, capo, che stai a fare? Capo, ma dove vuoi arrivare? Del'animo! Ma scusa, ma tu precisamente, capo, dove volevi arrivare? Eh, li alle nuvole, bro Cioè, volevi arrivare alle nuvole? Ah, oddio Ma arrivavo io Salivo io e te ci mettevo io Te sei strano, capo Porco, oddio Perché hai messo una cosa di legno qui? Sto a far andare su, bro Vieni su con me, bro Bro, iniziamo ad andare su, bro Ma perché vuoi andare su, capo? Comunque questo non è legno, ma è pietra, bro Solo un pompa, capo Cioè, pure a me, solo un pompa No, io c'ho 20 colpi Oddio! Ah, merite, capo Porco, io mi so cagato E ho capito, sì, ma omettessere il nome Mi sembrano un po' rincoglioni di questi, the fortuna E te su certe cose Sì, vediamo Aspetta, ciro che vinci un game E quindi adesso verrà, sta fatto volare in qualsiasi modo Che strano Un meeting Eh, quella la vendetta È la vendetta, sì Hai visto già? Questo giro che è entrato al centro la mappa non è più uscito, ragazzi Ma poi l'hai visto anche tu? È successo come prima Ma come, in chi sei? No, non ho capito Vogliamo giocare così? Io il mio voto l'ho dato Ma che dite? Marzo? Ma se gioca o non se gioca? No, fatto questo Marzo? Marzo? Dimmi E piscia il K Marzo? Se noi il freno vamo giù la base Marzo? No Sei il cojone Che c'è? Marzo? Il fasonne Sei un camion Sei lo scemo Marzo? Oh, ma sei scefo? Adesso prendo Ma qui, taglio la gola Oddio, posso spaccare Tommy, grazie per il livello 1 Benvenuti stalla Daniele, grazie per i 5 Popus, grazie per i 6 Mori, grazie per i 2 Brando, bentornato What? Cosa? Ah, sì, ah, sì Guarda, faccio V Marzo? Già, ma che c'è? Che cosa è successo? Lecca per cazzo Marzo? Ma questo è Maragalli Frate, frate Aspetta un po', frate C'ho la vita che trema tutta Frate, frate Ma si perde tutto se muoio Niente, non va in orizzontale Pro, bro Per il verticale Pro, bro Pro, ho fatto un pane Ho fatto un pane Ho fatto un pane È troppo meno roba Dato che mi hai levato la vita No, zio Ti troppo subito questo coso Ti troppo subito il pane, zio Però Olè Preso subito Vai Quello ce lo facciamo Eh, gli facciamo la bua Gli facciamo la bua, frate No, guarda Perché non c'ho il cibo Via qua Scendi Capo Scendi Scendi Fidate Non c'ho il cibo